Pamiarsa, nyanggra pangrauh Hari Besar Keagamaan Nasional HBKN Galungan miwah Kuningan, wénten potensi panincapan risiko inflasi. Tetiga komoditas sané kakantenang mawasana ring inflasi inggih punika beras, daging bawi, miwah pedes rawit. Kepala Kantor Perwakilan Bank Indonesia KPWBI Bali, Erwin Suryadi Maja maosang, beras dados silih tunggil komoditas antuk bobot tertinggi nampénin pakibeh sakadi panedunan jimbar panén, pengiriman gabah ka dura Bali miwah kawéntenan beras sané sida defisit ritatkala pangrauh wisatawan sané ageng ring tengahing durung mamargi beciknyané rice milling unit RMU ring Bali. Ring sajeroning nampénin risiko inucap, rapat koordinasi sampun nyumpuin makudang-kudang pamargi antuk nyiagayang strategi 4K, ketersediaan pasokan, keterjangkauan harga, kelancaran distribusi, miwah komunikasi efektif. Lianan punika, kawéntenan pasokan prakanti pantaraning daerah pacang katincapang antuk mastikayang pasokan ring pangarga kompetitif saha nyokong panglimbakan ekosistem ketahanan pangan sareng Perumda pinaka off-taker nglintangin contract farming. Gerakan Tanam Pangan Cepat Panen Gentapaten pacang kalanturang antuk nincapang pasokan pangan ring tingkat rumah tangga miwah nandur padi varietas unggul ring lahan marginal saha ngawigunayang lahan tidur sané matetujon nincapang produktivitas. Selehin saking keterjangkauan harga, TPID sajebag Bali sampun cumpu antuk nglanturang operasi pasar miwah bazar pangan murah sayan masif antuk nyarengang Perumda, Perum Bulog, saha pemerintah daerah. Asapunika taler, pemimpin wilayah Perum Bulog Kanwil Bali, Maruli Abrahamsyah, maosang paiketan dané pacang nincapang panglimbakan beras saha nincapang operasi pasar antuk ngemit kawéntenan pasokan saha stabilitas harga. Bulog pacang maprakanti sareng makudang-kudang baga, rumasuk pemerintah daerah miwah Bank Indonesia, antuk mastikayang stabilitas pasokan miwah harga komoditas. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.